Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa masih diberi nikmat mugi-mugi saged ngaji istiqomah manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hada faslun utawi kikono fasal suwiji. Ta'bire fasal wal mar'atu utawi wong wadon. Iku tukhalifu iku bedani sapa mar'ah. Lah bedani mau arrajula ing wong lanang. Dalam segi apa fi khamsati asya ing dalam 5 pira-pira perkara. Jadi memang ada perbedaan perempuan dengan laki-laki dalam 5 perkara. Sing pertama farajulu mongko utawi wong lanang iku yujafi iku benggangake sapa mar rajul menggang nomir faqaihi ing sikut lorone rajul. Lah oleh yujafi benggang nomo anjan baihi saking lambung lorone rajul. Jadi perbedaannya perempuan dengan laki-laki iku sing pertama laki-laki itu ketika dia melakukan sujud ataupun melakukan rukuk, itu posisi kedua tangan iki membenggang. Lah itu yang membedakan nantinya laki-laki dengan perempuan. Dan itu sendiri hukumnya tidak wajib, tapi sunnah. Sunnah hukumnya. Sing kedua wayukilu lan ngangkat ayar fa'u tegese ngangkat. Sapa rajul batenahu ing wetenge rajul. Oleh ngangkat mau anfakh idahi sangking pupu lorone rajul. Lah ning ngangkat ning di ruku'i pertama ing dalem rukuk wasujudi lan sujud. Nah, yang kedua dalam proses laki-laki melakukan sholat sendiri iku perbedaannya dengan perempuan. Iku ketika dia melakukan rukuk ataupun sujud iku perutnya diangkat dari 2 paha. Nah, iki yang membedakan dengan perempuan. Nah, tapi ini hukum ini sendiri tidak wajib. Hukum iki tidak wajib. Hukumnya tidak wajib tapi sunnah. Misalkan kok enggak demikian, yo tetap sah salate laki-laki, tetap sah. Cuman iki sebagai perbedaan antara laki-laki dengan perempuan ki mau. Wasujud wayajaru lan banterake. Sapa rajul banterna fi maudhi'il jahri ing dalem panggonane banter. Yang ketiga, laki-laki ada perbedaan dengan perempuan itu dalam hal segi apa? Bacaan Fatihah dan suratnya. Jadi memang dalam rakaat 1 dan 2, sholat maghrib, isya dan subuh, itu memang disunahkan. Disunahkan bagi seorang laki-laki mengeraskan suaranya, iku nek memang sholate sendiri atau posisinya jadi imam. Dan nek makmum enggak disunahkan mengeraskan suara. Tapi iku nantinya berlaku hanya pada laki-laki. Tapi nek sholate rakaat sing 3, 4 iku tidak disunahkan. Hukumnya tidak disunahkan. Dan pada sholat zuhur dan asar iku tidak disunahkan mengeraskan suara. Nah iku sunai seperti iku dalam bacaan Fatihah dan bacaan surate. Wa idza nabahu sing keempat perbedaane laki-laki dan perempuan. Wa idza nabahu lan ing dalem nalikane ngenani hu ing rajul apa syai'un suwiji-wiji ning ngenani mau fi sholati ing dalem salat. Ketika nantinya terjadi sesuatu dalam jamaah seorang laki-laki. Nah, itu misalkan kok terjadi, lah piye? Sabaha. Jawabe idza nabahu sabaha mengko maca tasbih sapa rajul. Nah, misalkan iki contoh. Ketika nantinya seorang laki-laki berjamaah dengan orang lain misalkan. Jadi misalkan dalam berjamaah imam yang melakukan kesalahan misalkan. Misalkan menambahi rakaat. Jadi rakaatnya sholat duhur misalkan 4 rakaat malah ditambah 5 rakaat. Lah iku kita sebagai makmum mengingatkan imam dengan membaca tasbih subhanallah. Nah iku niate membaca tasbih, bukan niat mengingatkan. Soalnya nantinya kok kita subhanallah kok niate mengingatkan, iku malah batal sholate. Jadi niate membaca tasbih, zikir, iku gak masalah, tetap boleh. Nah, dan iku yang membedakan laki-laki dengan perempuan. Jadi laki-laki iki mengingatkan imam yang melakukan kesalahan iki dengan bacaan tasbih. Niat membaca zikir atau membaca tasbih.
Enggak diniati mengingatkan imam. Soalnya nantinya kok mengingatkan imam niate iku malah batal. Wa auratu rajuli lan aurate wong lanang. Wa auratu rajuli utawi aurate wong lanang maiku perkara. Silai ma baina surati kang tetep ing dalem antarane udele rajul warubatihi lan dengkule rajul. Adapun auratnya laki-laki yang membedakan dengan perempuan niku antarane pusar dan lutut. Iku aurate laki-laki. Ya mulane nantinya ketika sholat iku sing penting dalam seorang laki-laki sholat ki antarane pusar dan lutut harus tertutup. Selain itu bebas. Tapi meskipun iku secara fikih boleh, tapi kalau bisa ketika kita sholat yo harus ditutupi dengan pakaian sing rapi. Tidak hanya kok cukup dengan antarane pusar dan lutut, yo make pakaian sing rapi, sing sopan. Soalnya sholat iki menghadap pangeran, ngoten. Wal mar'atu utawi wong wadon iku tadumu iku ngumpulake sapa mar'ah. Doa ing sebagiane mar'ah ila ba'din maring sebagian. Nah iki yang membedakan dengan laki-laki. Adapun perempuan nantinya ketika dia sholat iku sebagian anggotanya iku dikumpulkan, dirapatkan dengan sebagian yang lain. Jadi ketika dia ruko, sujud, iki tangannya dirapatkan. Nah, iku solusine sebagai perempuan seperti itu. Dan iku hukumnya tidak wajib. Saya ulangi, iku hukumnya tidak wajib, cuman sunnah. Nah, iku yang membedakan dengan laki-laki. Nek laki-laki kan perutnya diangkat, terus posisinya tangannya membenggang. Nek perempuan enggak, sebaliknya. Iku enggak wajib. Wa takhfadu lan nglirehake sapa mar'ah sautaha ing suarane mar'ah bihadrati rijali kelawan sandinge pira-pira lanang-lanang. Ilajan al ajanibi kang liya. Adapun perempuan iku perbedaane dengan laki-laki ketika dia sholat di samping laki-laki, perempuan sholat di samping laki-laki yang lain. Iku anjurane dianjurkan ketika dia sholat iku melankan suarane. Jadi suarane iki mau enggak terlalu dikeraskan, enggak terlalu banter, tapi lirih-lirih. Nah, niku dari ulama seperti itu. Lah, jadi enten perbedaan antara perempuan dan laki-laki. Nek laki-laki kan memang ketika sholat iku sunai memang dikeraskan. Jadi dalam rakaat 1, 2 sholat maghrib, isya dan subuh dan Jumat. Nah, sholat Id juga. Tapi dalam perempuan ki enggak. Nek perempuan iku dilihat dulu ketika nantinya dia sholat dengan laki-laki lain, iku sebaiknya nek sholat iki suarane enggak terlalu keras. Jadi lirih-lirih wae, alon-alon mawon. Lah niku sing penting seperti iku. Karena memang ada ulama yang mengatakan suarane perempuan iku menimbulkan fitnah. Iki umume. Dan niku memang ada ulama sebagian yang mengatakan demikian. Tapi ulama ada yang mengatakan suara perempuan iku bukan aurat. Dan niku memang ada sebagian ulama yang mengatakan demikian dalam kitab Fathul Mu'in. Wa idza nabahalan ing dalam nalikane ngenani ha ing mar'ah apa syai'un suwiji-wiji ngenani fi sholati ing dalam salat. Ketika nantinya terjadi sesuatu pada perempuan di dalam sholat, sofakot mongko keplok-keplok sopo mar'ah. Jadi nantinya ketika seorang perempuan berjamaah, kok imamnya melakukan kesalahan, iku perempuan cara mengingatkannya iku dengan tepuk tangan. Lah, tapi tepuk tangan iki yang membedakan dengan laki-laki. Nek laki-laki kan mengingatkan imamnya dengan tasbih subhanallah, niate zikir atau niat membaca tasbih. Tapi nek perempuan enggak. Nah, karena perempuan iki suarane iki beda dengan laki-laki, mulane anjuran dari ulama ikut dikon sofakot, keplok-keplok, tepuk tangan. Tapi carane dalam syaraiku ai bizor bil yumna ala dzoril yusra. Carane dengan cara dohir dari tangan kiri iku ditepukkan dengan tangan kanan. Jadi ngeten,
Sing penting jangan batin dengan batin. Batin iku sing telapak tangan sing putih iki ditepukkan dengan telapak tangan sing putih. Jadi telapak tangan sing putih kanan dan telapak tangan putih sing kiri iki ditepukkan. Iku sing dilarang oleh ulama. Lah piye berlawanan? Nek misalkan kita tepuk tangan mengikatkan imam sebagai perempuan ki mau, carane dohir. Dohir iki sing punggung dari telapak tangan ki mau, punggungnya ditepukkan pada batin sing kiri. Batinku sing telapak tangan sing putih ki mau. Nah, iku carane seperti iku. Jadi ada aturane ketika mengingatkan imam perempuan sing posisine punya kesalahan dalam berjamaah. Misalkan imamnya menambahi rakaat atau dan lain-lain misalkan. Nah, misalkan rakaat ketiga kok tahiyat misalkan. Nah, sholat duhur rakaat 3 tahiyat, padahal tahiyat iku masuk nek rakaat kedua tahiyat awal, rakaat keempat tahiyat akhir. Lagi rakaat ketiga kok tahiyat. Nah iku sebagai makmum perempuan cara mengingatkan imam seperti iku mau. Wajami ubadanil hurrati, utawi sekabehane badane wong merdeka iku auratun, iku aurat. Adapun seluruh badannya perempuan merdeka iku aurat. Ila wajah kejaba wajahe hurrah, wa kafaiha lan epe-epe lorone hurrah, wal ammatu utawi budak amat iku karojul iku tetep kaya wong lanang. Oleh ngono mau fi sholati ing dalam salat. Nah, adapun nantinya aurat dari perempuan, iki perempuan. Perempuan aurat itu beda dengan laki-laki. Nek perempuan merdeka iku seluruh badan iku aurat. Jadi wajib ditutupi. Kecuali ada pengecualian, kecuali wajahnya perempuan merdeka dan dua telapak tangan. Jadi perempuan iku auratnya iku ada dua, dibagi dua, yaitu perempuan merdeka dan perempuan budak. Nek zaman sekarang sudah nggak ada budak, mayoritas Indonesia iku sudah merdeka. Mulane masuke jami ubadanil hurrah, aurate perempuan sing merdeka Indonesia iki mau iku seluruh badan ketika sholat iki mau harus tertutup, kecuali dua telapak tangan dan wajah iku boleh dibuka. Jadi wajah iki boleh dibuka. Sing penting apa? Telapak tangan iki misalkan terbuka iku posisinya sampai pergelangan. Jadi terbuka iki mulai pucuk jari-jari telapak tangan ki mau sampai pergelangan. Dan misalkan kok sholatnya pakai kaos tangan misalkan tertutup semua, iku nggak masalah. Sing penting batuk jidat iki nek wajah iki mau harus terbuka. Soalnya ketika kita sujud iku batuk jidat iku harus nempel secara langsung ke tempat sholat. Nah iku nggak boleh tertutup. Tapi nek misalkan tangan sholatnya pakai kaos tangan, dia tetap sah, nggak masalah perempuan ki mau. Jadi silakan dibuka ya, silakan ditutup ya, tetap sah sholatnya mau. Nah, itu yang membedakan dengan laki-laki. Nek laki-laki sholat kan yang penting antarane pusar dan lutut, tapi nek perempuan merdeka enggak. Wal amatu karojuli fi sholat. Adapun perempuan budak iku aurate seperti halnya laki-laki dalam sholat. Kini dalam sholat iku memang sama-sama laki-laki dan perempuan budak. Budak lah ya. Iku aurate dalam sholat antarane pusar dan lutut. Yang penting harus tertutupi. Lah, tapi nek perempuan merdeka itu beda lagi. Lah sekarang sudah nggak ada budak. Apa meneh Indonesia mayoritas masyarakatnya sudah merdeka. Lah kita syukuri masyarakat Indonesia iki mau sing sudah merdeka, nggak ada status budak. Iku kita syukuri yuk ketika sholat tutupi aurate, tutupi aurate. Mau. Sing laki-laki yang ngono. Kita di Indonesia sudah merdeka, ya nek sholat ditutupi aurate. Meskipun secara fikih memang harus menutupi antara pusar dan lutut, tapi nek sholat ya pakaian sing rapi, sing bagus. Soalnya kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mau penting. Jadi cara kita mensyukuri Allah Ta'ala,
Ki mau ya ngono ki mau carane kita gunakan pakaian-pakaian untuk menutup aurat dalam salat dan di luar salat.